GW Edwards. Dwi'n yma 25 blwyddyn. Mi gochwyn 1991 pan oedd eneth i henw Kirsty, gath i oth i'r byd. Dyna mi gochwyn efo gweithden yn cefn y fannu. A oes i'w ole bach y fannu ac yn bach rwnd y tŷ. Blwyddyn wedyn i'n ôl, dwi'n adio ymlaen yn bach. Wedyn ys hynny, dwi wedi dod yn oed feddwl sy'n ni'n dod i hyn ynde, ond dwi'n dal i fynd bob blwyddyn, cos mae'n bobl dod yma. A maen nhw'n dweud, nhw'n i weld chi lwy'n nesaf. So, hai fi ddaw ati, byw ag iach, de. So, dipyn o bwyso na chdi gario ymlaen neud, os ti dweud? Dipyn o bwyso, oes, ond dwi'n ffendi amser fi i wneud o bob blwyddyn, de. Pryd, os dipyn o waith paratoi wedyn? Dipyn o waith paratoi, cos da ni'n tynnu lot o bethau ffwrdd ar y tŷ. Ond da ni'n tynnu'r to, cos afon ni ail wneud hwnnw 2 blynedd yn ôl, so mae'r slides yn cracio os ti'n mynd yna'n aml. So da ni'n gadell o'n i'r to, mae fel fwyaf o beth all yn dod o'na. Cos mae'r hael yn handwyo nhw, mae'r glaw yn handwyo nhw, a mae'r cable ties sy'n dal y pethau rownd y fframiau yn dod ffwrdd, maen nhw'n sychu, maen nhw'n malu. Da ni'n gafo cadw fel fwyaf o beth. Os a bobl yn dod o bellter yma i weld nhw? Oes, maen nhw'n dod, sydd wedi byth yn coelio, maen nhw fai o Australia yma, ond maen nhw'n hawyd es maen nhw, ond sydd ti'n syni fel mae'r gair yn mynd i rownd ynddo. Faint o bulbs sydd yma, sa ti dweud? Wel, hai ti think of a number o'r fannu, cos dwi wedi cael colli count yn un i ddeud yn onest, ti'n neith neb gesio bulbs, de. Sa'n i fwy'n deitha ni pa'n sy'n yma, neu fwy'n arall yn deud pa'n sy'n yma, dim ond sy'n deud clwydde. Ac ydyn ni'n cael gofyn faint styr bil am electric? Wel, ie, blwyddyn dweitha, dos yn fi o bunne. So, blwyddyn yma fydd o'n uwch lenni, cos mae pris electric wedi codi. Ond maen nhw wedi bod yma'n checio fi allan. A ni'n meddwl bod fi'n tyfu cannabis yma, un blwyddyn, am bod bod electric mynd fyny a lawr yn ôl. Oes o bwyso na chdi wella flwyddyn ar ôl blwyddyn? O, dwi'n gwella bob blwyddyn, fel ti'n gallu gweld ar y ffront y tŷ. Mae gynna i LED, lot o pethau reit newydd o'n. Dwi'n mynd ar wallplight i LEDs os dwi'n gallu. Maen nhw'n costio dipyn o bres, maen nhw'n fatach ar electric. A maen nhw'n para lot mwy hirach, de. So, dyna ffordd da ni'n mynd ymlaen o'n, de. A wedyn help res i elusen fyddi di wedyn? Ie, help res i ni, ie. Dwi'n trio help res i wannol bethau, ti'n bo? A sut mae'n teimlo i weld ymateb y plant? Mae o'n nagos at yn halon ni, y plan bach, de. Because na i blant yn hun, so mae'n nagor i llygyd nhw. Mae'n nagor llygyd bobl hyn o fyd, de.